tak dawno nie grałem. Ja idę też 100 lat silniki- minęło. Chodźcie razem. Jeden dzień. No właśnie nie razem, po co razem? W dwójkę tak max. Johnny nie umie naprawiać silników, to jako wartość ujemna. Znaczy sam tak gadałeś, żeby nie było, że ja cię coś tu szkaluję. No ja nie gram. A jak się klika spacją, jak się naprawia silnik, czy co? No. No. No Kurde, tak. No to super. To już jest opieranny. Pan F. Ważne, że nie my. Około Tajemniczy mnie jest. pan F. On wpadł w pułapkę chyba. Ja już Uciekam. naprawiam pierwszy. Was jest gdzieś tam? Jaki jest łowca? Taki śpiewa tak sobie. A taka baba? No stary, razem będziemy Tak. naprawiać. Z maską jakąś. Najgorzej to tam do piwnicy wleź. Ja ci No pomogę. stamtąd to już... O. Na 3 baty. I To już się uwaga, musi udać. syk. Dobra, uciekamy stąd. Dobra, w lewo. I mam latarka, mam mu świecić potem po oczach, czy No nie? ale to póki nie trzeba, to nie. A co to jest takie u prawej u góry, bo Chodzi taki tu jakby chyba. A, to się... rożczka. O kurde. Widza jest? To się zbierasz te dynie, wysysasz i z tego masz takie nowe jakby punkty, waluty, za którą takie skiny Nowej to. halloweenowe możesz kupić. Gdzieś jest ta baba? To jo. Ja mam good skill check. Nawet Johnny, great teraz. nie, chodź tu, po co się tam czaisz? Chodź, pomóż. Się boję. A nie się jak gówno w przerębli boję. kręcisz. Ja się boję. Johnny, ja ci mówię, on wystrzeli zaraz. Hopie, to idzie hop, jak na grupie. No nie! Ej, dobra, ciś, dowej, dalej. Ja spadam. Kurde. Dobra. No co? Ja, on dopiero powiesił. No i trzeba było robić dalej, no. Chcemy jej pomóc, Ja to czy robię sobie do ham- końca, bo... Rób dalej. Ja widzę ją. Zagapiłem. Idzie do was, idzie do was, idzie do was. Ej, Nexus, idziemy jej pomóc? No. No dobra, to idziemy. Ściągam ją. O kurde. Goni mnie. A ona jeszcze umie rzucać te siekierki. Ja pierdzielę. To jest przekoksane. Bez przesy. Bunkol. O nie! Ja pójdę do siekiery. Ja, Niklaus dostał. Dobra, to fajnie, on sobie co teraz... Ja z tobą naprawiać! No stary. Gdzie tu chodzi? Goni. Ja, co to jest za totem? Naprawiasz tam? Ja, naprawiam, ale Dobra, totem. ona pobiega w drugą stronę. Ale to trudno, bo ten... Oh my god. Tutaj mam jeszcze jeden silnik. No, nie odwali się ode mnie. Żeby Co przyjść robisz? tam. I co to robi? Ten... To totem? Nie wiem, co to robiło. Jakieś Totem jak roślinki jest, takie. a świeci się? Czy się nie świeci? No, taka roślinka taka. Ale no to totem czy roślinka? Roślinka Nie, taka. ja totem miałem No to- i rozwaliłem mu. Niech mnie ktoś uleczy z was. Gdzie ty Tu, jesteś? kto to jest? Tu ktoś biegał. A tu jest totem z tym, z klątwą, trzeba zniszczyć. Bo jak jest klątwa nałożona, to się generatory wolniej naprawiają. Ale to Oj, ten ty. bohater tygowy, ten jakby boss? Tak. Dobra, ja już zniszczyłem. Ale O niech kurde, mnie ktoś... coś tam fajnie dupło. Niech mnie ktoś uleczy.
Idzie do mnie. Tu ktoś łazi w takich... Kto to? A to nikt z was. Kurde, lecz mnie pało. Ja nie umiem te spacje klikać, to jest jakaś masakra. No Naprawiliście co ten- za głupia... Nie, nie mogę powiedzieć. Ej, ja cały czas uciekam przed nią. Ja naprawiam, ale w pojedynkę to... Ciężko. No jest tutaj. Będzie ciepać. A kurde! Ja, Dobrze, drugi dobrze, generator dobrze. będziemy mieli. Niech się tam zajmie nią, tobą, to ja w tym czasie naprawię. Mam drugi generator. To już jakby co, można klapą uciekać, jak są dwa. No, dobra. Co, wisisz czy... Nie, na razie mnie wzięła. Łapie cię. Ona jest w ogóle takim królickiem. Playboya? A, wiggy, zapomniałem wiglować. I tutaj ktoś jest nawet obok. Tak jest. Dobra, Czy jak, też spacjuje, czy jak nie? kończy... Nie, Już się nie spacjuje. tam nie, na razie nie. Potem się spacjowało, dobra. Poszła jakaś. No, obok mnie łazi. ucieczka. Ciągłem cię z huka. A to co, wy uciekamy już? No jak już, no Nie, jeszcze... tu jest. Dobra, uwaga i cyk. Ile mamy już tych? Jeszcze dwa. Jeszcze dwa? To 5 trzeba mieć? Jezus, czy ty się z hibernacji odtopiony został? Nie, pytam się, 5 trzeba? No 5, no przecież masz w lewym Powoli. rogu dolnym. A, no wie, 2. A no jo. Dobra, potrzebuję kogoś, żeby mnie uleczył. O, tu stój. No. I tu naprawimy ten, dobra? No. Ja naprawiam Co to za jeden. muza tak narasta? To nie to. Bębny wojenny. Nibem... O kurde. Idzie. No nie, i zaś za mną. Czemu za mną akurat? Ale to ty lubisz trować ją bez okna. Ej, fabuła jest tej taka. 4 kubków poszło do lasu, bo podobno jest zabójca. No i faktycznie się okazało, że jest zabójca. Ja... Ło, kuźwa! O, raz. No nie jest dobrze. Tam jest jeszcze jeden, który jest prawie Dobra, na dawaj, o, dawaj go, dawaj, naprawię. Jest źle. Się Gonicie? przestraszyłem ciebie. No, walnęła mnie. O Jezu, przy mnie! Ale mogę sabotować ten hak. Bo mam skrzynkę, to zrobię to na szybkości. Nexus, jak tam żyćko? Stary, bije mnie. No i zepsułem haka jednego. Goni mnie. No dobrze. To dobrze, że cię goni. Byle nie nas. Już naprawiam silnik. No stary. Aj, ciul. Jo, dupca. Nie, przestań. Widzi mnie. No i... Kurde, no. No, ta sytuacja się Dokładnie. skomplikowała. Dobra, mamy? Dało się? Jeszcze jeden tylko silnik. Idę do was. Wiesza mnie. Fajnie. Dobra, powiedziałem. Ja mam trzymać, ja mam coś trzymać tutaj? Nie. Nie, na razie nie. Nie umiem je znaleźć. Nie, ty tam nie naciskaj tego myszką.
ciężkie. A da się Bo ci HP to udać? będzie... Tak, ale to bardzo jest mała losowo. szansa, jakaś 1 tam procent czy ileś, wiesz. Okej, tutaj nie ten. No i mnie znalazła. A, macie? Dobra, ona musi na inny hak iść. Dobra. Idę, Nexus, czekaj. Okej, ona tam wieszać, no. Dawaj, teraz próbuj. Nie! Idę, Nexus. Ała! Czym się? Widzicie, gonicie, rzucać w ciebie. Dobra, wrzuciła i wydybiej. Tutaj jest blisko mnie ostatni generator, a jakby jeszcze się komuś Ty udało masz mnie apteczkę w zdjąć. ogóle w rękach. Widzi mnie. Tak, mam apteczkę. Hilfe! O, idzie do mnie F, może mnie zdejmie. Oj, i mnie rzuciła. No kurde, F ratuj mnie, no nie ma tu jej. No chodź tu! Idę się Jezu, po czołgam. co ona się tak czai? Jak pies do... Wiadomo. Uważajcie, idzie. D. Mam trzymać spację czy klikać? Okej, nie zabiło mnie. No, zginąłem. Zjadł mnie jakiś stary bóg pajęczy. Haki trzeba było rozwalać, to też ma ciężko potem. No ale to trzeba było wziąć skrzynkę, nie? No. Dobra, kto to wisi? Jo. Ty wisisz. No to... Zrobimy podejście taktyczne, ratownicze. Cobra 11. Alarm für Cobra 11. Semir Gerkan jedzie. Ijo, Nexus ijo. umarł? Nexus ist tu. No, ja zginąłem. Dobra, jest tam Dawid koło ciebie? Nie ma. To teraz, uwaga! Dobra, i jest teraz już. Jest, Wydupiony! Od siulów to. Nie wymienił. Ten jeden koleś stary, on teraz powinien tam robić wszystko. O, O nie. Najgorzej. ta ostatnia baba. No to już po mnie, bo ja już raz byłem powieszony. A on tam harwestuje coś, a co daje? No, że dostaję, mówię, punkty, za które sobie może skiny kupić. Jest pełzacz. Nie widzi? Ej, co? Uciekłem jej! Jak to się stało? Czym? Wyszelątałem się, no. To nie jest skradacz, uciekasz. Jeden silnik został. Ty Władziu, ale ciężko. Dobra, ja tu jej pomogę. No co za pipa, nie wierzę. Już który Zaraz. raz? A co, nie trafiła? No nie trafiła. Możesz biec dalej i zaraz ci powiem, gdzie tu silnik jest. Dalej Jak to wprost się stało? i w lewo. Wyszalotałem się jej też. I w lewo. A nie wiem, czy nam nie daje czasem ten? Czy nie daje nam uciec? Nie, ona coś dostała czegoś, że Za tym hakiem, za hakiem. za oczy się złapała, czy coś takiego. Pierdolca. Nie, za... Zniszczę hak. Stary, naprawiam tutaj już ostatni silnik, wiesz? Depcz. A tu też jest, to ja też będę robił. Nie, tu jest... No, ale dostałeś stary kosmos. Ale krwotok ze mnie, Jezus Maria. O, Nie! ona troluje już, Jeszcze raz. wiesz? Ona już chyba troluje. A tutaj do piwnicy mnie zaniesie to już chyba. Musicie naprawiać. Ze mną już jest źle. No, to Ona jest przy... Ona się bawi ze mną, że tak powiem. Przy takim silniku, nie? no. Nie wiem, czy troluje, czy co? Nie wiem, Oh właśnie. my gosh. Ty, Niko, Punkty to może naprawić. nabija, wiesz? O, nabija, to jest też takie lamerskie. Jak sobie tak ludzie punkty nabijają, nie dają jeszcze skończyć ludziom, nie? Słuchajcie i uciekajcie. Michał,
my to źle zrobili. Chodź do przodu, musimy się uleczyć. Czekaj, ona tu jest blisko. Kuźwa, namierzyła mnie. W domku jest tego, że możesz ją ścianą pieprznąć. Nie, to nie. Łapki? To nie tutaj chyba. W polu kukurydzy jest łatwo uciec, zawsze. Otwieram wejście. Kurde, żebym jeszcze wiedział. A już otwarte jest jedne. No jest, zobacz, tak. A A jest! ja drugi. Nie patrzcie do tyłu, stary. Nie patrzcie Oh do my tyłu. gosh! Nie! Uciekniesz, patrz. Dobra, Uciekliście. uciekł? Dobra. Uciekli. Fuksło się, kurde. Nie wiem, czy bym polecił z czystym sumieniem. Ej, jestem... O! Prosto na mnie wylazł! A co to, kurde, Nexus? Na przysiadach ktoś przyszedł? To nie ty. A to dziadek. A co to temy dają? No, jak się nie świeci i nie ma klątwy, to tylko punkty, jak zniszczysz. A jak ma klątwę, to ją zdejmiesz. Ogółem killer? to masno, nie? No, nie zapes. Dobra, jeden naprawiony. I teraz tak. Nie ma teraz żadnych tych. Tyś Kaś poszł. Jo się skrył. Nie ma żadnych tych, naprawiania. Całych tych? I o haki rozwalą, żeby on nie mógł Kaj wieszać. O. Dobra, odwalił się. Widzę, jest niedaleko. Dobra, Nie robię hak. widzi mnie. Nie widzi, dobra. Z tym się naprawia szybciej, czy co? Czym z tym? toolboxem. Wiesz co? Nie wiem w sumie. Ja nie widzę różnicy. Idzie wariant! Uciekać! Czy on widzi te kruki, czy musi mieć perka Tak. jakiegoś specjalnego? Tak. I widzi też, jak sprintujesz, przeskakiwanie przez przeszkody. Stary, ja pamiętam jak jakieś grałem i my haki rozwalaliśmy, żebyśmy pierw w ogóle nie ruszali tych. My mu rozwaliliśmy chyba z 5 haków i on musiał by do piwnicy iść z każdym. No i to potem mu uciekniesz, bo nie doniesie. No. To nie Wałęsa. A to Ja toolbox sprawia, że możesz tego nie robić, tak? Nie, ja nawet bez, tylko że dłużej to robisz. Znaczy ja mam akurat w tym momencie apteczkę, nie? I apteczka normalnie... Kuźwa! O, Nikos, Dupnął mnie. Dobra. Pół centymetra przed naprawieniem generatora. Co za bydle. Tu jak przyjdziecie gdzie ja jestem, to tu jest generator na dosłownie 2 sekundy robienia. Ja mu się tu spróbuję. Puść mnie! Puść mnie! Tak, to jest. Dobra. Kurde. Usiąść jak się wydarł. Dobra, widzę, gościu chodzi obok ciebie, nie? No nie. Teraz nie można kampić, bo są punkty ujemne. Właśnie. Hilfe! Dadkę. Płynąłeś go? Kuźwa, zaś mnie goni. Nie, mnie goni teraz. A, dobra. Dobra, ja naprawiam.
Dobra, poszedł sobie ode mnie, bo widział, że kurde, będę go trollował. Mogę cię uleczyć, Niklas, jak chcesz. Kurde. Schowałem się To ty, w szaf. Nexus ucieka, kurde, O kurde. z tą czapeczką. O, widzi mnie. Padoni! Ej, Se pado. Widzi mnie pado. Widzę opiekunę lecę, opadał do góry, nie? Że co? Kto sam przyszedł i to rozdupczył? To ty, Niklaus? Co? Tobie dupło? Nie, Nie. Bo naprawiamy silnik kolejny. ja też. Tam mówię, w Już tym nie. takim budowli jest taki dosłownie Uciekamy. resztówka. A ja też tu naprawiam. Te w piwnicy haki, one da się naprawić i zniszczyć je? Nie. Nie! Nie. Właśnie to są takie... Musi, wiesz, zabójca musi mieć jakieś te haki, nie? Ale. No trzeba mieć na kogoś haki. Ale to mi się wydaje, że zrobili więcej haków, żeby mieli łatwiej chyba zabójcy, bo A ja. kiedyś nie było tyle haków, tak mi się wydaje. A kiedyś nie było. A Kiedyś tutaj to nie było. przy domku też nie można zepsuć, tak jak patrzę. Tak! A może ci się już skończyła ta skrzynka? Nie, mam cały czas A dwa. no to nie wiem. Dobra i uwaga. Syk. My robimy tu ostatni, musisz przyjść do nas. Niklas, od ciebie, a tu nie ma kompasa, to nie. Ale już No, radny. biegnie ziemek. Idzie zabójca tam, gdzie do tego silnika, gdzie żeś naprawił, to tam poszedł Kuźwa. zabójca teraz. No, ślepy. Ty masz babka? Nie. To idzie tu, a to ty Ja. jest w tej czapce, chodź tu Nexus, dawaj. Z nami. Tyś nas minął. Co ty gadasz? A, tu. Obcy, Panie robimy. reżyserze, Ja, To nie ja! dawaj. Dobra, reżyser, dajcie na... Ja już tutaj... Nie! No nie, Już co ty? prawie było, co tu się, ktoś to robi? To nie ja! Ja cały czas dobrze skórczeki robię. Kur... Kara, nie? Za głupota, kurde. Nie wiem, kto to tak... No ale za głupota, to czemu mnie akurat? Ja już otwieram, nie? Loto jak gęś bez łeba. Mikro, że cię podniesa zaro. Albo No. chodźcie, doczołgaj się, chodź tu, doczołgaj. Ja otworzę drugą bramę i idę ci pomóc. Ja już no. Masony. Puść mnie! Daj, łeb wiesił. Dobra, szyj. Idę do ciebie. O kurde, ja już mam walkę. Dobra. Zaraz idziemy, cię ściągniemy, czekaj. Gdzieś jest blisko, czy nie? Jest blisko. No przy bramie no. To takie kurde. Dobra, ja to zrobię, ja ci pomogę, ale wydupiaj od razu na ten, dobra? Czekaj, ja odwrócę jego uwagę. Dobra, dawaj. Właśnie, wydupiaj. Oh my gosh! Dawaj, tutaj, tędy. O kurde. Dzięki. Tym się zagapił. Ja fajnie przy generatorze od razu. Ja tak samo. Generata. Oho. Już tu Kaś łazi, słychać. Bydlak. Ja widzę go. O kurde. To jest Jason chyba. Nie, jaki Jason. Jaki, nie ma Jasona. Jason Derulo. To jest ten, co śpiewał. Mhm. O ty, prowadzisz go na mnie. Ja uciekam, a nie prowadzę go na kogoś. Poprawiamy, czy nie? A my Idzie za tobą, czy naprawiamy, nie? a tu idzie bydlak. Patrz. O, ja se wyssam tego. Wyssam se dynię. Wziął kogoś, walnął w kogoś, nie, w silnik bije. On może Tak, coś bo on uderzyć. może, jak on pociągnie z buta silnik, to go się wtedy spada mu poziom naprawienia. Weź mnie nie zauważył.
Ale czekaj, co to jest za ten potwór, nie? No. Zabójca. To co to jest? Co on ma takiego? Piłę On ma- palić i biec Ten z szybko. piłą, ten szareniec? Tak, on ma piłę i młot. Co szarże robi? Tak. Kurde, no, zawziął się tutaj na mnie. Także no, nie jest najlepiej. Aż jeden silnik prawie że kończę. Okej, No i niestety z piły mnie pociągnął. A ja go przecież mogę tą też lampą oślepić, kurde, zapomniałem. Ty tam leżysz? Ja leżę, bo on jakby poszedł gonić tą babeczkę, wiesz? To czekaj, to leż. No ja leżę tutaj, no. Jak ci powiem, to wydupiej, bo to szkoda, żebyś... Chociaż ty też jest ranny. Zarobicie. Oj, tak. To lecz od razu bardziej. Ja ciebie wyleczę teraz. Masowanie. Masowanie buły. Dobra. Ulecz mnie teraz. A, No rób tam te quick time, bo jak ci się ręka omsknie, mi się nie omsyka ręka palec nigdy. nie wlezie. Ktoś jest ślepy. Dobra, gemacht. No idziemy. A tu jest A, ten. Tu jest, Nówka sztuka. tu jest ten On owoc. jest przy tej A co to wielkiej jest, owoc stodole. miłości? Czy co? Owoc miłości. Ale to długo trwa. Ale ja nie mogę, to jedna osoba, a ty też robisz to. A tu trzeba też quick time eventy, czy nie? Nie chyba. O. Ja hop, dobra, Ale mi zdążymy. serduszko bije. A, tu był Tarcza. go, tu był w oknie. Nektar miłości. Dobra, ja się tak trochę poskradam. Tu jest O generator. O, Go generator, go. I oto dupca leci na mnie. dobrze, bo my tu naprawiamy to. No jeszcze Inochi. Owoc miłości twojego. To jest taka fajna gierka akurat, no, żeby sobie na Halloween pograć, nie? Tak. No, I no trzeba by, wiesz co zrobić, Naprawiać, tak jakby naprawiać, kiedyś, naprawiać. tak jakby kiedyś grali i na tym spiku i ten zabójca, żeby tak żeby gadał. się wczuwał. Tak. Tu jest drugi Tak. generator Eee, przy koksowniku. Dobra, dawaj go. Jadymy. Jakieś łoko mi się zaświeciło i takie mi się teraz czerwone Kakaowe? robi. Nie, no nim to mrugam. A, to, no co to no. Cóż mogę powiedzieć. Ała. Dobrze, Next. Johnny, dobrze. Czym tam? Dobrze, Czym? Agruj. Czym agro? Bo tu jeszcze półtorej. Ja mu tam ała. No, dawajcie. Ja go tak agruję, że szok. Dobre. I jest. O! Idę do Nexosacza. A tam Nie Nexus. uratować go. Nie no, Dobra, żartowałem. Niklas, otwieraj to, No. a Nexosacza, żeby obejrzeć kiedy on to... A, pada, dobra, to tam... Otwieracie. Ja już otwieram. Prawie nie wiem, mi do cigareta którego nie ty wyleci z pyska. Ja też nie wiem, do którego ja mam biec. Kurde, przy takim Dobra, ścianie dobra, takiej dobra. rozwalonej. Czekaj, dajmy mu Okej. pomóc. Dobra, Chcę on mnie niesie. On mnie niesie. Dobra. Dobra, on mnie wiesza przy Głos drzwi. Tu jest warte. gościu, czekaj, Dobra, tu jest powiesił gościu. mnie. Dobra. Okej, pobiegł w ogóle w drugą stronę. Tak? To teraz, jak że się jeszcze ściągnie nie- babka, to jest babka, to nie my, to nie my. Jeszcze nie. Kurde, zobaczył mnie. Okej. Dobra, ściągam mnie. Obcy, ja muszę uciekać, bo mnie goni! Macie otwarty już, czy nie? Tak, Jest otwarty. tam tutaj obok ciebie, najbliżej. bliziutko. Przy ścianie takiej zburzonej.
Nie, zabije mnie. No nie umiem niestety, zabić. musiałem. Ale popatrzcie jak wam tam idzie. Nie, O ja kurde. w ogóle za blisko podszedłem pod Tak ścianę. średnio. Daj mnie tutaj do... Może jeszcze mu się Nexus net rozłączy. Może co mu się? No może mu się net rozłączy, no nie, może jeszcze... Może się uda? Może się jeszcze uda. Progression available. Stary, No i- available mam progression. Jak zwykle ja muszę. No cóż no. No prawie.